Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan benda-benda yang berlumpur. Wah, ayo kita lihat dulu ya. Widih, beneran sangat kotor berlumpur. Dan lumpurnya berwarna hitam. Oke teman-teman, sekarang ayo kita kumpulkan ya. Nah, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Wih, ada ekskavator beko sepertinya. Wah, mantap. Wih, keren sih. Nah, kita kumpulkan semua. Setelah itu kita bersihkan ya. Wehehe, ada mainan helikopter. Keren. Wih, mantap. Wih, besar sekali yang ini. Wah, ada mainan motor-motoran. Gokil sih. Wah. Nah, lihat teman-teman. Semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Nah, sekarang ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya ya. Wah, kita bersihkan yang ini dulu teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada kereta api. Wah, keren sih. Taruh sini dulu ya. Oke, selanjutnya kita bersihkan yang ini teman-teman. Wehehe, sudah bersih. Ada bus sekolah. Wih, mobil pengantar jemput anak sekolah. Mantap. Wah, hai, sekarang yang besar ini ya. Widih, lihat teman-teman, di sini ada bus telolet. Wah, kendaraan umum. Nah, sekarang yang ini teman-teman. Kendaraan apa ini? Wadidaw, ada MotoGP. Wih, mobil keren. Nah, sekarang yang ini ya. Wehehe, lihat teman-teman, ada bola Pokemon. Keren-keren. Widih, selanjutnya yang ini teman-teman. Muncul pesawat tempur. Wah, pesawat militer. Keren. Widih, sangat kotor berlumpur. Wah, kita bersihkan. Wadidaw, sudah bersih. Di sini ada mobil polisi. Wah, keren-keren. Selanjutnya kita bersihkan yang ini ya. Wadidaw, lihat teman-teman, yang ini mobil pemadam kebakaran. Wah, nice. Oke, sekarang kita bersihkan yang ini lagi teman-teman. Wah, hai, lihat teman-teman, ada mobil balap Formula One.
Wah. Nah, selanjutnya kita bersihkan yang ini ya. Wih, unik sekali nih. Widih, sudah bersih yang ini. Kendaraan bajai. Wah, mantap. Nah, sekarang yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada ekskavator beko. Wah, keren-keren. Nah, selanjutnya yang ini ya. Muncul palutor. Wih, sangat kotor sekali ya. Ada mobil balap. Wih, berwarna putih. Keren. Oke, sekarang kita bersihkan yang ini teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ada dump truk pasir. Wih, keren-keren. Nah, selanjutnya yang ini ya. Widih, apa ini? Wehehe, lihat teman-teman, ada seekor katak. Wih. Wah, kita bersihkan yang ini teman-teman. Wih, wadidaw, lihat teman-teman, yang ini tembak-tembakan MP5. Wah, mantul-mantul. Nah, lihat teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Teman-teman jangan lupa like, comment, and subscribe. Jumpa lagi besok. Bye-bye.